Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ yuˬ laˇ leh, awˬ e ve awˬ nyi awˬ yanˇ htaꞈ cawˇ htaˇ, nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi ve teˇ lawn lehˬ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ k'o awˬ hk'e, caˬ hk'a shehˆ kaꞈ shawꞈ, caˬ hk'a shehˆ kaꞈ shawꞈ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi hk'e cawˬ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yaˇ paˍ ehˉ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ e htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ e tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ le mawˇ shaˍ peuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ leh, yawˇ liꞈ maˇ k'awꞈ henˇ gaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ e htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, Neˇ e-oˬ, ngaˬ liꞈ maˇ k'awꞈ henˇ gaˇ-oˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ ga laˇ gaˇ jaˇ tehꞈ, yawˇ e htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ e g'a kaˇ ve teˇ htaˇ nyi ma luˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ yaˇ paˍ htaꞈ oˉ k'oˍ htaꞈ suˆ taˍ leh, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le k'oˆ k'o, Yaˇ paˍ-oˬ, chi hk'e maˇ heˆ. Neˇ e k'oˆ leh, nawˬ neˇ e htaꞈ g'a yonˍ g'a ve yoˬ mehˍ. Nawˬ neˇ e k'oˆ laˇ hkawˇ htaꞈ g'a na ve yoˬ. Nawˬ liꞈ mawˇ shaˍ henˇ peuˬ k'o, nawˬ mawˇ shiˍ g'a k'awꞈ caˉ henˇ leh, maˇ haˍ leh hk'a gaˬ g'a henˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh, awˬ yaˇ paˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ le. Chi hk'e te leh, awˬ yaˇ paˍ chi kaꞈ, yawˇ kaꞈ awˬ e haꞈ k'aˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ liꞈ maˇ k'awꞈ henˇ gaˇ ve yoˬ le. Yawˇ e htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Neˇ e-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, Ngaˬ liꞈ maˇ henˇ gaˇ-oˬ. Ngaˬ kanˉ ca te leh nawˬ htaꞈ ga laˇ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ yaˇ paˍ htaꞈ, awˬ yaˇ paˍ awˬ e htaꞈ teˇ pawˆ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ e chi hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, awˬ yaˇ paˍ chi yawˇ liꞈ maˇ henˇ-oˬ tiˉ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ laꞈ sheh chi leh awˬ yaˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ teˇ hk'e htaˇ keu piˇ ve yoˬ ceˇ le. Nawˬ ngaˬ k'oˆ hkawˇ kaꞈ maˇ na ve pa taw, nawˬ htaꞈ ngaˬ teˇ hk'e htaˇ keu laˇ ve yoˬ. Nawˬ k'ai, nawˬ k'ai leh liꞈ ca henˇ, neˇ e k'oˆ hkawˇ na k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ e laꞈ sheh teˇ hk'e htaˇ keu piˇ ve htaˇ, awˬ yaˇ paˍ chi lehˬ yawˇ mehˆ kaꞈ k'awꞈ e te leh yawˇ e htaꞈ nyi leh, yawˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ leh, yawˇ yehˬ hk'aw lo tawˆ e ve yoˬ le. Awˬ e chi awˬ yaˇ paˍ oˇ hk'e te tawˆ e ve teˇ htaˇ, yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ awˬ yaˇ htaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ ve yoˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ awˬ yaˇ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ deˇ leh teˇ pawˆ kaꞈ maˇ dawˆ piˇ jaw ve htaꞈ pa taw le. Awˬ e chi teˇ g'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e ve chaw le k'oˆ k'o, awˬ e chi teˇ g'aˇ yawˇ yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ hu ve, yawˇ awˬ hpawˇ mawˇ kaꞈ awˬ yaˇ chi shiˍ hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ gaˬ leh suh ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh yawˇ awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ shinˉ maˇ k'awꞈ heuˆ haˆ le. Aˬ htoꞈ ma te leh yawˇ awˬ hpawˇ awˬ shinˉ maˇ k'awꞈ ca haˆ ve le k'oˆ k'o, aˬ ma teˇ hkui yawˇ awˬ hpawˇ awˬ shinˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ ca ve law k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ chi htaꞈ yawˇ awˬ hpawˇ oˇ ve maˇ haꞈ la heˉ tehꞈ dawˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ kaꞈ, yawˇ hk'aˬ hk'e ceh g'a tuꞈ hkanˍ kaꞈ, yawˇ awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ maˇ k'awꞈ ca le. Chi htaꞈ pa taw yawˇ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ kaꞈ yawˇ yaˇ htaꞈ ga piˇ leh le, hpu shi g'aˇ hteꞈ gaˆ ca leh yawˇ kanˉ g'aˇ hteꞈ te le, shu jehˬ g'aˇ ca ga leh awˬ hk'e yawˇ awˬ yaˇ chi htaꞈ liꞈ henˇ tcuh ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ awˬ yaˇ chi kaꞈ mawˇ shaˍ hk'a gaˬ henˇ peuˬ leh, yawˇ mawˇ shiˍ maˇ k'awꞈ caˇ henˇ gaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ awˬ e htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ e chi teˇ g'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e ceh sheˍ ve le k'oˆ k'o, yawˇ mehˇchawˇma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Yawˇ lehˬ, yawˇ hkui sheh kaꞈ naˬ jaˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Yawˇ hkui sheh chi awˬ hk'e loˆ kaoˆ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, htaiˇ hkawˇ lo k'o loˆ kaoˆ chi awˬ hk'e awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ ve le. Hk'e k'o yawˇ oˇ hk'e ceh ceh naˬ chehˇ a kaꞈ, yawˇ chi awˬ hk'e maˇ te k'o hk'e caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ g'aˇ g'a ca ga caˇ ve yoˬ ceˇ, teˇ nyi teˇ nyi kaꞈ le. Hk'e k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ yaˇ dawˇ ve chi awˬ hk'e, yawˇ awˬ e chi awˬ hk'e ti mi cawˬ leh awˬ hk'e heh te caˇ tuˬ, ti mi te caˇ tuˬ cawˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ awˬ yaˇ paˍ htaꞈ yawˇ maˇ k'oˆ piˇ jaw ve le. Yawˇ chi awˬ hk'e teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ tuˬ leh awˬ hk'e kanˉ te ve ceˇ. Hk'e k'o hk'e mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ la ve oˇ hk'e ve naˉ. Hk'e te leh, yawˇ yaˇ paˍ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ yaˇ maˇ chehˇ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hkui sheh naˬ jaˇ ve kaꞈ le, awˬ cawˇ ma naˬ ve naˬ jaˇ ve naˉ hk'e kaꞈ, yaꞈ k'aw kaꞈ juˇ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve hpehꞈ ve kaꞈ, yawˇ chi awˬ hk'e yawˇ hui hk'aˆ htaꞈ tawˆ e leh teˇ naꞈ tawˆ e leh hk'e oˇ awˬ kaꞈ nu teˇ hk'aˆ awˬ k'ai leh yawˇ caˬ hk'a ca lawˬ toˇ e ve ceˇ k'oˆ ma. Aˬ ma te le caˬ hk'a ca lawˬ toˇ e ve le k'oˆ k'o, yawˇ awˬ yaˇ paˍ chi mawˇ shiˍ taˆ e laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e yawˇ hui liꞈ henˇ kuiˬ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo le, Maw shiˍ henˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo caˬ hk'a 30 kiˉ lo tehꞈ kuiˬ la hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ keu tuˬ maˇ cawˬ le, yawˇ caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, hpu shi kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ caˬ hk'a g'a ca lawˬ toˇ e ve teˇ g'a ca lawˬ leh e ve naˉ, yawˇ kanˉ te caˇ kaꞈ maˇ g'a ve. Hk'e k'o hk'e yawˇ hkui sheh kaꞈ naˬ le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ awˬ cawˇ ma naˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ teˇ naꞈ teˇ naꞈ tu leh awˬ hk'e awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'aˆ lo k'ai leh yawˇ ca lawˬ caˇ toˇ e ve yoˬ ce. Yawˇ dawˇ law ve teˇ maˬ chi hk'e yawˇ hk'aˬ hk'e g'a tuꞈ hkanˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, yawˇ awˬ yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ liꞈ hk'a lehꞈ g'a henˇ g'a leh cuˇ yiˍ hk'a lehꞈ cawˬ law k'o, yaꞈ piˇ tehꞈ dawˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ lehˬ teˇ nyi teˇ nyi mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh awˬ hk'e yawˇ ca lawˬ leh toˇ e ve yoˬ ce le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ e chi teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ cawˬ ve yoˬ ce mehˍ. Hk'e kaꞈ yawˇ ca k'oˆ piˇ maˇ haˆ ce le. Yawˇ awˬ yaˇ paˍ chi liꞈ henˇ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ chi hk'e oˇ hk'e g'a keu ve kaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ maˇ haˆ ve htaꞈ pa taw, teˇ hkui yawˇ leuˉ leh kaꞈ yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi k'awꞈ shiˍ leh ve kaꞈ yawˇ kaꞈ kawˆ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ yaˇ paˍ shiˍ la ve htaꞈ yawˇ kawˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ lehˬ maˇ k'oˆ piˇ ce teˇ g'aˇ kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ tu la leh mehˆ maˇ mawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ yawˇ lehˬ juˇ tawˆ e ve ce mehˍ le. Hk'e te leh ca lawˬ g'a veu laˇ law k'o, yawˇ lehˬ caˬ hk'a aˬ ma g'a laˇ kaꞈ teˇ pawˆ caˬ hk'a caˬ nawˇ maˇ k'oˆ, caˬ cheˆ maˇ k'oˆ naˉ, lawˬ g'a veu laˇ k'o hk'a geh yuˬ laˇ leh hk'e caˬ hk'a keu kuiˬ htaˉ awˬ hk'aw lo keu taˍ ve yoˬ ce le. Oˇ kaꞈ keu ve teˇ htaˇ chi awˬ hk'e yawˇ nyi nyi leh, teˇ htuˉ g'a laˇ k'o, yawˇ chi awˬ hk'e, oˇ yawˇ yaˇ paˍ liꞈ henˇ kuiˬ cawˇ yehˬ lo k'ai leh, ca taˇ piˇ ve yoˬ ce le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ yawˇ yaˇ caˇ tuˬ awˬ pon caˬ hk'a g'a ca keu ve le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ 30 kiˉ lo hk'e g'a keu piˇ yoˬ ce mehˍ. Hk'e k'o lehˬ, shu teˇ g'aˇ le le kaꞈ keu, caˬ hk'a ca keu peuˬ e k'o, saˍ laꞈ oˇ ve caˬ hk'a haꞈ yuˬ hpawˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ, yawˇ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ ce le. Shu keu piˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ e chi teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ haˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw ca keu piˇ leh, shu hk'awꞈ nawˉ e tiˉ k'ai ve ce le. Yawˇ teˇ pawˆ lehˬ yawˇ shu hk'awꞈ nawˉ e k'ai leh gaˬ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ caˬ hk'a pfuhˇ taˍ ve ca keu piˇ ve ce mehˍ le. Yawˇ caˬ hk'a oˇ ve pfuhˇ ve ca keu piˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ k'o, caˬ hk'a haꞈ yuˬ paˍ oˇ teˇ g'aˇ chi kaꞈ nyi ma kaꞈ hk'a lehꞈ maˇ sha ce k'oˆ ma. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, a piˇ ma chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e hkui sheh kaꞈ biˇ liꞈ biˇ liꞈ biˇ liꞈ biˇ liꞈ te leh shu hk'awꞈ nawˉ e laˬ ve ce le. Hk'e k'o yawˇ caˬ hk'a k'awꞈ hpaw nyi teˇ htaˇ chi awˬ hk'e, a piˇ ma chi teˇ g'aˇ pfuhˇ laˇ ve caˬ hk'a chi awˬ hk'e, caˬ cheˆ hk'a kaꞈ cawˬ, caˬ nawˇ hk'a kaꞈ cawˬ, caˬ shiˍ kaꞈ keu a law ce teˇ pawˆ pawˆ e k'o le. Hk'e k'o, caˬ kehˬ meuˇ kaꞈ keu a law ce k'oˆ ma. Hk'e te saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ nyi nyi k'o yawˇ chi, chi ma ve chi, yawˇ chi kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ gaˇ ce ma. Hk'e kaꞈ, yaˇ miˇ ma chi htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ce k'o, aˬ htoꞈ ma te nawˬ meh heh ngeuˇ muiˬ caˇ ve k'oˆ leh, aˬ ma te chi hk'e, caˬ shiˍ kaꞈ, caˬ shiˍ caˬ hk'a taˇ laˇ ve kaꞈ, chaw caˇ tuˬ maˇ heˆ neˬ chi ve awˬ le. Vaꞈ caˍ tuˬ ve vaꞈ, to nuˇ to shaˆ caˍ tuˬ ve vaꞈ, chi hk'e le ve awˬ hkawꞈ juˆ ve awˬ le. Caˬ shiˍ hk'a, caˬ nawˇ hk'a kaꞈ cawˬ, caˬ cheˆ hk'a kaꞈ cawˬ, hk'e caˬ kehˬ meuˇ kaꞈ pawˆ chi maˇ maˇ pawˆ keu ve awˬ hk'e hk'e te liꞈ henˇ yehˬ taˇ laˇ k'oˆ ve le, taˇ ve laˇ ve le k'oˆ leh yawˇ awˬ e chi teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ deˇ piˇ ve ce le. Awˬ e chi teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ k'oˆ piˇ maˇ haˆ ve htaꞈ pa taw yawˇ hkui sheh naˬ jaˇ leh, hk'e kaꞈ yawˇ hkui tcuhˉ taˍ leh oˉ k'oˍ piˇ piˇ ve ce, Saˍ laꞈ-oˬ ce, ngaˬ ve caˬ hk'a chi htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ le. Hk'e k'oˆ piˇ ve leh, lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ hk'e k'oˆ piˇ ve ce. Hk'e k'oˆ piˇ leh, saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ maˇ yuˬ gaˇ kaꞈ oˉ k'oˍ hiˆ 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 te leh awˬ hk'e mehˆ shiˍ kaꞈ hk'a leh te nyi leh caˆ muiˬ muiˬ lawꞈ te leh yawˇ awˬ e chi teˇ g'aˇ htaꞈ le nyi leh awˬ hk'e yawˇ caˬ hk'a oˇ ve yuˬ piˇ ve ce le. Hk'e te leh awˬ e chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yawˇ maˇ k'oꞈ e sheˍ htaˇ le, chi ma chi kaꞈ yawˇ teˇ pawˆ yawˇ ve miˉ chaw keu peuˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hkaˆ nyi leh, pehꞈ shaꞈ ehˉ teˇ hpaˍ le, hpu baꞈ lehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ heˆ law le, a ciˉ k'awꞈ cawˬ law ce le. Hk'e k'o yawˇ k'awꞈ hkaˆ tawˆ la leh hk'e, hpu baꞈ lehˉ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e saˍ laꞈ htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ ce. Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ ve awˬ yaˇ paˍ chi ve htaꞈ a ciˉ yuˬ piˇ laˇ heˆ. Chi teˇ ha pa awˬ pon yawˇ yehˇ tuˬ ve pehꞈ shaˍ le, yawˇ ve hpu baꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ a ciˉ yuˬ piˇ laˇ hpiꞈ mehˍ k'oˆ leh, saˍ laꞈ htaꞈ yawˇ chi hk'e te teh aˉ piˇ ve yoˬ ce. Hk'e te leh chi ma kaꞈ yawˇ kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ te leh k'awꞈ juˇ k'oꞈ e ve ce le. Yawˇ kaꞈ hkui sheh neˇ liˆ neˇ liˆ neˇ liˆ te leh, aˬ ma te leh k'o yawˇ hkui sheh lehˬ naˬ jaˇ ve yoˬ le. Yawˇ hkui sheh lu ma taw e hpehꞈ leh awˬ hk'e awˬ tcuhˉ ma naˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ dawˇ ve teˇ maˬ ce tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh yawˇ caˬ hk'a 30 liˆ, 30 kiˉ lo hk'e yawˇ ca keu g'a tuˬ ve teˇ maˬ htaꞈ ce dawˇ nyi leh, yawˇ aˉ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e ve yoˬ ce le. Yawˇ aˉ hk'aw k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ teˇ naꞈ tuˬ ve ceˇ le teˇ pawˆ lehˬ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tuˬ leh teˇ pawˆ caˬ hk'a ca k'awꞈ lawˬ toˇ e ve ceˇ le awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hk'aˆ lo k'ai leh, hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ laˇ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ meh meuˇ naˆ k'awꞈ la ve ceˇ mehˍ awˬ e chi teˇ g'aˇ le. Hk'e k'o yawˇ caˬ hk'a teˇ pawˆ k'awꞈ g'a laˇ k'o teˇ pawˆ teˇ ha pa k'awꞈ gaˬ k'o caˬ hk'a teˇ pawˆ k'awꞈ pfuhˇ leh, oˇ liꞈ hiˉ yehˬ lo teˇ pawˆ ca k'awꞈ keu piˇ ve ceˇ le. Liꞈ hiˉ yehˬ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ shu hk'awꞈ nawˉ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ oˇ teˇ g'aˇ law nyi a leh, yawˇ lehˬ mehˆ kaꞈ maˇ nyi gaˇ te leh, awˬ e chi teˇ g'aˇ htaꞈ mehˆ nawˉ mehˆ k'awꞈ te leh awˬ hk'e nyi ma hk'aw dawˇ ve ceˇ le. Saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ yawˇ lehˬ dawˇ ve lehˬ, teˇ pawˆ kaꞈ suhˉ htaˇ hk'e le, teˇ pawˆ hk'e le teˇ pawˆ caˬ hk'a caˬ chiˆ hk'a kaꞈ caˬ nawˇ hk'a kaꞈ caˬ kehˬ meuˉ kaꞈ keu a law k'o lehˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le naˍ, maˇ haꞈ yuˬ ceˇ le naˍ, saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ chi yawˇ chi hk'e dawˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh, teˇ pawˆ lehˬ awˬ e chi teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ nawˉ k'awꞈ ciˉ pfuhˇ laˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh yawˇ saˍ laꞈ oˇ ve htaꞈ mawˬ leh k'ehˉ leh te piˇ leh, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ caˬ hk'a teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, saˍ laꞈ oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ na piˇ ve ceˇ. A suhˉ htaˇ teˇ pawˆ hk'e le lehˬ maˇ heˆ lehˬ awˬ hk'e k'oˆ piˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi ma lehˬ yawˇ teꞈ chiˉ tawˇ kaꞈ maˇ yaw, caˬ hk'a yuˬ piˇ teˇ htaˇ saˍ laꞈ oˇ ve hpaw nyi ve teˇ htaˇ saˍ laꞈ chi chiˆ kaꞈ k'awꞈ k'ai ve ceˇ le. A ma te le k'o, yawˇ pfuhˇ laˇ ve caˬ hk'a chi awˬ hk'e caˬ shiˍ kaꞈ a ciˉ ciˉ hkawꞈ a law ceˇ k'oˆ ma, awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o awˬ hk'e caˬ nawˇ hk'a kaꞈ caˬ chiˆ hk'a kaꞈ caˬ kehˬ meuˉ kaꞈ hk'a geh pawˇ daꞈ ve, oˇ hk'e yuˬ piˇ leh a loˬ saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ nyi ma maˇ sha ceˇ le. Maˇ kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ gaˇ te leh awˬ hk'e tzuhˇ juˆ te leh haꞈ yuˬ piˇ ve ceˇ le. Oˇ hk'e te leh, awˬ e chi teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ naˉ, a ma te le k'oˆ k'o, teˇ hkui saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ maˇ haꞈ yuˬ laˇ, maˇ haꞈ yuˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te leh yawˇ maˇ haꞈ yuˬ laˇ k'o hk'aw teˇ hk'aˇ ca k'awꞈ ca keu piˇ tuˬ ve le. Oˇ hk'e dawˇ ve pa taw le. Chi hk'e te leh, awˬ e chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ peuˬ laˇ ve teˇ pawˆ hk'e le, saˍ laꞈ k'oˆ piˇ ceˇ, chi lehˬ ngaˬ yaˇ ve caˇ tuˬ awˬ pon caˬ hk'a yuˬ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ miˉ chaw hk'aw keu pui ve hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ hkaˆ keu leh pehꞈ shaˍ lehˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ hkaˆ tawˆ leh saˍ laꞈ k'awꞈ faꞈ piˇ ve ceˇ.